Subo Lokki hotte mone gorong mile obo. Subo Lokki hotte tana mile obo de ai. Te te hotte ei film-o sele sogo pani pore. ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Sogo pani obossoi puribo gi, haron sogo pani puribar loi hoda. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Juju aro patturu turu bekkunore Chakma Somaj YouTube channel-o toppettun bekkunore otali hospana baledi. So, ecche video bo olode tumi thumbnail-o ar title-an sene dekko hi. Ecche video bo olode Q and A. Ami je film-o baneye Tui Bana Motte, se film-o sene se jara nahi seyon se sai, comment gocchon. Comment gurinei mane hi hom question gocchon ni ai, se question ani se reply dibatte ecche ecchong mui. Mo nangan olode Sadon, ar mui thange olode North East Mizoram, India. So, more jara jara sino tomare bekkunore hospana. To je film-o nahi ham gocchi ami, sigun do hi ojon nei, bana gai gai mui, mui olode cameraman oyong, ar olode editor, director, ei somosto iyeni bekkani mui sigeyong, degeyong, mane guri dong. Te first of all hobatte se mane je film ami nahi baneye, se film-ot mane amar banene bane upload goranar pore amar hi hi peye ami siyottun. Hobatte se olode je nahi film-o baneye baneye bunai amar olode sekkene amar channel-o monetization enable guri no pari de, upload no gotte. Upload goranar pore prai satta mulo pore ami amar channel-o monetization enable guri pacchi. Enable goranar pore 0.89 dollar hama jeyon, mane tenga ai. Te hi oye, moddedi ekkan strike ecche, strike enikken reuse content, mane reuse content. Se reuse content ejanar pore demonetization oi je, aro demonetize guri don YouTube-e de. Mane olode se reuse content olode ikko video juni arokbar ole sekkene double juni oi ikko video, sekkene reuse content, mane otherwise mane tumi poro video use goror sekke ei somosto iye ei jabogoi. Sette ja bhul guribar lakkanot ei mo dokke bhul no oi parar tomaro, jara nahi YouTuber ago, toma sidu ajur guro hojoli. Sette tomare ekkan iyen biret ekkan information. Sette ja bhul guribar age, ei monetization enable no otte ja hiju guribatte chesta goror, mane manjo video upload guribar sor, voice over gurinei guriba, tar pore reaction video nanakkan guri pariba manjo video loi. To iye bad de, ja ei main topic-ot firi jai. Te sette olode amar channel-o aro demonetize oi jeyegoi. Te ikkunu olode amar se channel-ot, iya, video-bot mane amar se film-ottun hi hi lab oye amar, hi hi peye, hi hi no peye. Te jara nahi amare otali hospana don, mane ama loge somar botton, tarare otali dhonnobad ebong hospana. Subscriber peyede increase oyon olode se film-ottun amar 595. Te like peyede olode 754, tar pore comment peyede 163. So, ittur doge. Te bekkunore hospana. Te mui ikkunu hobatte sem ek ekjon guri, mane do hobar noi. Jara nahi bej important guri comment gocchon, tarare mui hobatte jem, jara nahi mane jara nang no de tarattun hema sang. Te bekkuno question-o do puribar noi, mane bekkuno comment-o do puribar noi, video bo birat lamba oi jebogoi. Te sette olode first time homme olode Mongla Sene comment gocchede, Mongla Sen Chakma comment gocchede olode, "Camera quality is not good. Try to shooting next time with good quality camera. Keep it up next time." Te hotte mane amar je camera quality an hintu thik noi, te aro next time ot ami mane chesta gotton. Oi thik age, ami chesta guribong juni tomar bolabol support pedi oi. Te number two agede SJC Chakma. Te hotte iye hi jano ittun bej jano para ashirbad gorong. Te toreyo ami juni ama borjon ole, borjon obe para mone gorong. Te sitte olode ami bekkuno toppe onei mui tottun ajjur guri thengot puri salam gorong, jahate tui amare ashirbad goror, te ami aro ittun bej dol dol toma sidu ani pari para. Te next hotte olode KK Service. KK Service-otte. Chakma Somaj channel-ot aro ittun bej aro dol dol film release guri paro para toma sidu hojoli rolo, sade hub gom lagilo. Okay. Tumi jodi motivation no de oi amare, ami ittun no banedong. Obossoi banebong, ami sibe bana just try. Mane try guritte, chesta guritte, huttur porjonto viral oi, mane huttur porjonto manje san, huttur porjonto support goron. Te sette olode ami siyot ekkan maximum onumanik, mane Changma hoda onumanik honne aide example an. Ami example dide olode siyot ei 10,000 subscriber complete guri di paro. Ami aro next video loi, next film loi toma idu ajil obong, hintu asole siyen sombhob noi. Karon olode siye jakkotan hintu support guriye hom tan de. Accha, thik age, bad de. Te Shakti Gaming hotte, se nomborot Shakti Gaming hotte te, nice, dol age do film-o, aro baneyo, ma bap ma ashirbade dol film ikko bane pariba, toma ekdin success obo. Thank you. Te amiyo chesta guribo, mane aro anibatte toma sidu dol dol, mane ekka sikke dikke ninei, mane sikke babotte anibong. Te 5 nomborot hotte Subo Lokki hotte, mone gorong mile obo. Subo Lokki hotte tana mile obode ai. Te hotte ei film-o sele sobo bani pore. Sogo pani obossoi puribogi, haron sogo pani puribar loi hoda. Te emon hi to mane, tor life-ot mane ei somosto guri jeyegoi de ayo. Maaf guri de. Mane ekka enjoy gora pore do. Te siye nai, mane ei film-o selele sogo pani poregi, ui mane tar life-ot mane enekke personally mane iye guri jeyegoi de obode ai, bidi jeyegoi de obode ai. Sette tarele ama film-o selele sogo pani poregi. Te next hotte 6 nomborot Abada Japta. Abada Japta hotte ei film-o sele, sorry, video bo dol age oye, but quality is not good, keep it up. Thik age to. Ama camera quality olode harap, hintu amar mane ekkan emon je gom smartphone nei, like ei mane camera nei, ei je DSLR ok ba jiguno camera ok, amar abot nei. Hintu olode ami bana first time joga seye, sette olode juni tomar bolabol pede oi, juni channel-ottun juni earning oide oi, juni tomar support pede oi, obossoi ami tomare professional guri ami tomar sidu anibatte chesta guribong. Ekkore computer-ot edit guribong, laptop o ba computer PC dok. Ta iyot ami mane mobile-ot editing gocche, sette ototuku amar film-o sedok sade aram no lage. Ta jai hok, ami aro copyright ei music banei no pari. Thik age. Te next hotte Nottun Kumar Chakma hotte, actor boi acting ani gori no jane, parile malen ekka rock guri banebar chesta gorok. Thik age do. Abada abada do. Te haro yo mane jana no jai. Ta sette olode laj gore, camera mujungot gele laj gore. Ta sette olode abada guri first time jo, jai hok mane orang mui jo te jo judastor gocchi. Ta first time olode mane hi hom nervous obo ai do. Nervous ole se acting ani guribar etotuku mane sahos pa no jai, sette olode te jo ja gocchi judastor gocchi. Thik age. Te next hotte Kanchana Chakma. Tanisha Chakmare hoido more lobo nahi? Tanisha Chakmare lobar mone hoi, thik age, tui idu ede do. Idu ene tare propose gotte, propose guri pore tar pore te tui iye gotte gi mane tare lode goi. Tanisha Chakma already iye mane hi hom second don no loi, ikkunu mane nek loi pelle. Ar Tanisha Chakmare ar no tanyo ar. Thik age do. Tottun lobar mone hoi sekkene ede. Jadi madi ene idu tare propose guri urai sirit guri nidi tuli. Thik age. The next, 9 nomborot hotte Somorlal Chakma hotte, actress-ore hoi do mottei, hoi do. Ikkunu hoi dilung. Tomattun mone ho, o accha. dekke hip hop, mane hi hom, like, mane dol lage. Te tomattun mone oi tumi hittey no ejo sekkene, tumi eda. Ja, ju pai thai ni da, jattun mone oi tattun. Mane hi hom, oi ekkan iye noi, ei dogano mal dokken, jemon indi dogano mal degong. Ei se dogano malani tenga dinei di hina jai. Thik senekke guri mane je tenga bua kedi tangor eni dagi. Mane je ekka buli pare tini dagi. Sekke do olo no. Sekke do hodon ole aro tomar dijonor sekke ma tona bejara bejari maramari solon siyo. Okay, next. Moniya Chakma hotte, "Edit mari no jano toma video bo." Mari no jano toma video bo. Thik age do. Toma comment ani ekkani pele jebar nei. Hintu olode besibak olode comment ani bekkani dol, positive, negative prai hom. Mone goro di tin jone negative comment gocchon. Jai hok, se do bekkune hono gom pebatte noi, haroi hiyo jone hono perfect noi. Te manujo jibonot olode bekkune hono hiya haro jonotte hono bek hospeye bo noi. Te bekkunotte hono sibe bej digeye bo noi. Jemon mui ekko manuj, tumiyo manuj, te mui hono tomatte bekkunotte hono gom o nw parim, te bekkunotte hono bojong o nw parim. Te harotte gom o, harotte bojong o, thik tare hoide manob. Okay. So next olode 11. Sundormon Chakma hotte, Sundormon Chakma hotte bekkani dol oye, hintu ekkan bagi roye. Filmo badi aro gaan nei. Thik age do. Mane hi ama filmo badi oye 1 ghonta 6 minute oye. Tar pore olo gaan nei. Mui amar je ei elakat, mane hi hom, amar ei Mizoramanot jara nahi album banan, shooting goron, tara loi contact gocchong je amar Mizoramot popular actor Priyankar dare sini obo. Te Priyankar dare call gurinei mui pijor gocchong je music un banele ar singer unore hodok de pore. Te hoide ei je music un banele bile hi 6000, te singer unore de porede ei 2000 na hodok de pore oi sekkene. Te amar ototuku amar hono earning no oi channel-ottun, te sette ami sittur iye guri no pari. Te amar ole lyrics-o mane ligi dibai padana. Te tara sini banei dibak, bak banei dida indi padebak, thik age. Hintu amar ole sekkene mane channel-ottun earning no oi, te ekko nuyo no or. Te amar channel-o monetization gotte aro hub somoy lagibo, bohut humi jebo watch time-un. Te sette olode ami chesta guribong tomar juni bolabol support pedi oi, tomar hospana juni pedi oi, jat bhei ijebe, jat bon ijebe tumi juni amare bolabol support gorede oi, Chakma Somaj YouTube channel-ore obossoi tumi ujjol guriba. Te iyen bana ami ujjol obonge noi, iyen sara dejcho, mane goda dejcho, goda jatto ami pudi tuli pare para. Te jadotte, sikkette, somajotte ham guribong, sette ei channel-o nang de oyede Chakma Somaj. Thik age? Nanan hittedi, nanan dhorone ami jattoi ami ujjol obatte chesta guribong. Ami nanan ham degene dege amar jatto ei deje bideje ami nang pudebong. Iyen bekkune monot aja ragei bani ami amar Chakma jatto obossoi ekdin na ekdin pudi udibong bilinei. Te iyen toma sidu hojoli ajjur guri ajar ajar. Te ei video bo obossoi ektal ektal guri share mari diba. Te share mari dile, te tarayo hobor pebak. Ei mane amar jattotte ami hi guribatte se, te channel-o Chakma Somaj YouTube channel mane hitte hulo oye ba tumi channel-ot jeinei je check goccho go obossoi mui iyen to bahut mane onek dhoronor video dallong. Hoto somoy dallong mane technique video, hoto somoy dallong, ei je vlog video hoto somoy dallong, music video hoto dallong, mane balokkani dallong, hintu olode hono ham nei. Ja selung ei Chakma Somaj YouTube channel-o jadottei ar olode somajottei ham guribattei nange ar hame ekdom mijai. Te sette olode ibe video bo ektal share guri diba. Okay, te main topic-ot puri jai aro. 12 nomborot hotte sotru. Sotru hotte jen tar nang sen tar ham. Thik age do. Nange pai na, nange hai naile hame hai. Na hi guri hon bo ama Changma jade. Te hotte, I might say Hajado behal jen acting, sen dressing style, sen manuchun. Aji de de. Tar pore ja ijjot pelela ar no pello ar. Are Chakma jat de ma bon. Tumi juni edokke amare demotivate gorode oi, amare ujjol obar, amar mane monor hujiyan juni no dode oi, amar ek hap udile aro ek hap utte jomoi juni tumi amare sahos no dode oi, puribe idi si, gocche bede si, bijedi jebede si, se hoge siyen juni hode oi, ami siyot udi no paribong do, ama adogun tottorebak, girgirebak, udi no paribong do ami, thik age ne? Te tumi juni hode oi, utte goi si utte goi. Tui juni hocche hocche udosse de oi, obossoi mono pidit bojinei tei abai paribe goi. Siyen juni ujjolo jat dode oi, bile ubot duri juyo ekkan ludi age, ubot ekkan bile iye age, her age, siyot duri duri utto ja, sik guri juni hode oi. Mane, ei je ami film-o baneye, banene tumi te hotte hi, mane ole ami ja ijjot pelle ar no pele ar, no peledong ar. Te tumi je mane te juni sik guri hode, te juni buji no parlode ei je Chakma jadotte, mui juni Chakma jattore, mui nije Chakma onei juni nije Chakma jattore juni gobonge oi, enekke tele mane honge oi, tara monot hosto ebo, ebong hi muiyo Chakma, hono mui bejat noi do. Noi ni? Te sette olode Changmare Changma siyani gorana usit noi. Jittur pari ama Changma jatto song guri thei, ekota guri thei, hojpabi guri thei, arore hiyo sutru bilinei mone no guri. Te mui do tare oto hiju bojong comment no gorong, tumi mone hole check guri pariba. Mane comment, film-o iyot je jai comment ani sebagoi, comment ani sene je te tar pore tumi buji pariba. Te endoge jai hok, jittur parong, jittur parilung do tomare explain guri dilung. Te mone gorong hub gom lagilo, gom lagile hamakkai like guriba, ar tar por ole toma se somajjore obossoi share guri diba. Te film-ot jara jara comment gocchon siyeni reply dilung. Te Q&A video enjal naki obossoi comment guri janiba. Bekkunore juju ar patturu turu guri ei video bo ecchettei thum guri dun, patturu turu.